estamos otra vez en mi programa, El Mono Youtuber. Y hoy vamos a presentar los tipos de amigos culeros. Disfrútenlo. Rueda video. El de las corridas. ¡Ah! Es hora de la mamada. Y traje mi banana. Suficiente para una buena mamada. Pues yo, monosílabo, traje muchas cositas. Miren, aquí traje una mano de Dios, unas pijas, unas vergas, algunos chochos. Nicola, pero eso no es mucho para una mamada. Ahora que lo dices, se me había olvidado. Aquí tengo también bebés, unos pijos y el acosador. Ahora me toca coger un poco. Maestra, el monosílabo está cogiendo y usted no ha mandado a coger. Nicola, eso no importa. Estamos en el CONALEP y podemos coger cualquier cosa. No te pongas así. Maestra, el monosílabo está encidado. ¿Qué? No, yo no estoy así. Maestra, el monosílabo me está violando. No puede ser. Nicola, creo que esta clase va a ser muy divertida. ¿Cómo que divertida, monosílabo? Yo lo que quiero es salir al recreo a suicidarme. Me quiero suicidar en el recreo. Pero, Nicola, solamente tienes que esperar 2.000 horas. ¿2.000 horas? ¡Eso es mucho tiempo! ¡Vamos a morir aquí! ¡Nos vamos a poner viejos! El sidoso. Hola, ¿cómo estás? Me llamo el monosílabo. ¿Tú cómo te llamas? ¿Eres de por aquí, cerca? Vaya, no puedes hablar mucho, ¿verdad? No puedo decir mucho. ¡Wow! ¿Estás caliente? No, la verdad es que soy boto y estoy aquí cogiendo gente. ¡Wow! ¡Cuánta mata! El dorado. Los dioses construyeron la ciudad. Pues creo que voy a aprender con este libro mucho, porque es muy interesante.